А мы ж рабінкі, ды ламаць будзем, а мы ж рабінкі, ды гуляць будзем. А мы ж рабінкі, ды ламаць будзем, а мы ж рабінкі, ды гуляць будзем. А вось і мы, даражэнькія, зачакаліся, пэўна, нас. Канешне, зачакаліся. Прыміце дзіцё, вамі народжанае, а намі пахрышчонае. Даў Бог бачыць пад хрыстом, каб Бог даў бачыць і пад вянцом. Ганначка, любая, дазволь, дазволь мне дзіцятка патрымаць. А ты запрашай, запрашай гасцей. Праходзьце. Праходзьце, госцікі, праходзьце, не стойце. А у нашай Кацярынушкі то хрэсьбіны, то радзінушкі, каля печы каравай месяць, сярод хаты калыбель весяць. Я на мужу не прызналася, само дзіця завязалася. Я на яму на злосць, накрахмаліла фартух, як трость. І ўсё кажа, буду дочак вясці, каб цябе ды з гаспадаркі звясці. Даруем вашай дачушцы пялёнкі і пуд маку, каб ваша дзіцятка было без годнага браку. Дзякуем. А мы даруем ёй адзеяльца і пуд проса, каб ваша дачушка была нам вельмі хорошая. Дзякуем, дзякуем за дарункі. Дарую ёй панчошкі, а табе, Міхась, 3 пуды вейкі, каб расла дачушка вяліка. Дзякую. А мы вам даруем поўную кошык канапель, каб вашу дачушку любілі так, як любяць цяпер. Дзякую. Ну, а я ж ужо, як прадбачыла, дык цэлую ж зімачку кросны ткала. Дык гэта вось вам палатно. Вы ў ім толькі беражыце дзіцятка, яно будзе моцным, здаровенькім. Всё. Ну, а гэта ўжо як спадчына. Прыміце на здароўечка. Дзякую. Дзякую. А цяпер акажыце нам ласку, а нашай дачушцы увагу. Сядайце, будзем частавацца. Сядайце, Сядайце, госці, сядайце, Дзякую, сядайце. дзякую. Цераз рэчаньку, цераз быструю гібка кладачка ляжыць. Па той кладачцы, па той тоненькай молад Мішенька бяжыць. Сваю жоначку, сваю мілую ён за ручаньку дзяржыць. Ой ты, ладачка, ой часовая, ты не гніся подо мной. Ой ты, жоночка моя милая, ты не старуйся за мной. Пи мед, пи вино, пи горелочку, и не будь ты пьяная. Ради всех дочок и сынулечку, и не будь ты старая. Ну, гостики даражэнькія, а дазвольце ж мне первую чарку выпить за мою дачушку. Каб вяліка росла. Добра. Благослови, Божа. Ну, Ох. гостики, да будем Частуйся, кум, ну что, давай. О, благослови, Божа! Гостики. Каб моя крестница здоровой была! Ох, Кума, кума, давай. Благослови, Божа. Давайте, давайте. Пейте, пейте, пейте. Частуйтесь. Каб моя хрэсніца як вішенька цвіла. Ну, хай так і будзе, праўда? П'ём. Ой, да. За крестницу. Ой, Гарэлку. как же на яе долю, ды Бог даў усяго ў волю, дык аж да самай кроплі последней вып'ю. Смачна? Якая крепкая гарэлка, добрая. Сам же гнал. Сам. А спасибо говорю, а спасибо говорю, что сковал нам гульню, что сковал нам гульню. Молоточка не стукал, и у ручки не пукал, и на меня не звонил, и тянику не будил, а дитятка зродил. Вось як добра, а? Ой, а пасля такіх гарэлкі, да такіх песень, ногі самі ў скокі просяцца. Гэй, музыканчык, сыграй нам нарэчаніку. А чаго ж ты, лысы, без волос застаўся? А таму, што рана з дзеўкамі пазнаўся. Госцікі дарагія, ці не стаміліся вы танцаваць? Ой, Бо ж Ой, стамілі. Вас чакае мая каша. Я ж як сюды збіралася, дык цэлую ж нядзельку гатавалася. У панядзелак у млын ездзіла, у аўторак зерне малола, у сярэду яго веяла, домой привезла, у пятніцу гаршкі ўсе перамыла, ляпшэйшы выбрала. А ў суботу кашу ў печ ставіла, а ў нядзельку ўжо чысценька ўмывалася, ды вось так вот прыгожа убіралася і сюды прытапталася, дык вось жа мая і каша. Вось, давайце ж эту кашу развернем, ды паглядзіце, ды будем частавацца. На столе каша стала, золотого верха ждала. А ну-ка, жанчынкі, опустите руки в кишеню, да достаньте грошику в жменю. Вось, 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 вось. Як добра. Ой, колькі грошай насыпалі, гляньце. Ці ўсе палажылі? Ці ўсе? Усе? Ой, куманюк, ты глянь, глянь, я Ой, перебираю. а я вось. Гроши, да? А, І всё. Бачылі? Бачылі? О! А, госці дарагія, ці бачылі, кум за ўсіх больш грошай даў. Значыць, яму і гаршок з кашай біць. Ой, і праўда, і праўда. А ну, Па звычаю нашаму. Паспрабуй сваю сілу. Эту справу я люблю. Эх! Кум! А, кум, ты малады, такі здатны, ды гаршка разбіць не адолеў. Ты што, кум? Ты бі мацней, кумок, Аж ты сёння кашу яшчэ не сорамна. еў. Аж сорамна. Ну, калі так, то глядзіце. Глядзі. Я разбиваю, я и откупляю. Вот. Теперь видно. Где тут гроши? О, бачите? Наша, наша. Паглядзіце, якая ў бабы каша слаўная ўдалася. Гаршок разбіўся, каша нават і не А як рассыпалася. вкусно пахне. Міхаська, Міхась, наливай хутчэй да бабінай кашы, наливай. Я зараз. Госцікі зараз, дарагія, госцікі. я ж старалася. Ну, конечно. Как же смачная каша была. Каши, да каши, да. А да кашу для вас снова надо. Так першым же кашей хочу пачаставаць бацьку ды маці нашага маленькага дзіцяці, а потым кума з кумою. Госцікі дарагія, вас шмат. Дык я прашу, каб вы кожны браў кашу і пыталі яе. Так, а где же это господа? Давай. Ой, як добра! Ой, як добра! Глядзіце. Так, гаспадынечка, прабуй жа так. Дзякую, бабуль. А кумок, табе ж куды палажыць кашы, ці тоже з відэльцы будзеш есці? Ну, так я ж табе большой кусочек Болей возьму. ложи, болей. Так і вот. Зрання нічога не да. еў. Глянь, Каб у цябе моц была ума. Всё. Частуйцеся, людцы, добрыя, кумачка, табе каша. Ой, як добра. І ўсе пачастуйцеся абавязкова, ўсё. Ой, якая гарэлка. Чаго ж ты не дапіў чарку? Кумочак міленькі, дапівай же ты Каша, я шо хачу? Чарочка медовая, по столу ходила, кума напоила. Пей, куму, не спевайте, на панели сподевайте, пей, куму, не спевайте, на панели сподевайте. Ну, калі так, глядзіце. Ой, бачыце, а всё. Ганночка, дзіцятка, дзе ты? Ганна, паглядзі, колькі я грошай натаргавала за кашу. Дык прымі гэта ад нас. На здароўечка. Дзякуй табе, бабулечка, дзякуй, любая. Але ж і у нас ёсць для цябе падарунак. Міхаська, Міхась, нясі. Чулі, мне падарунак ёсць. Хутенька, пусціце мяне, старенькую. Ой, дзякую, я вельмі падарункі люблю. Як добра. Гляньце, гляньце, якую хустку мне подарили. Поглядите, поглядите. Ну-ка, поверните, Добра, добра, поглядите. Ну, теперь... Ось, бабулечка, носи на здоров'я і живи ще довго-довго. Ой, дякую, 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 дякую. Так буду долго помнить. Мне ж теперь гулять и не пергулять у такой. Пригуби, бабулечка, за подарунок треба пригубить. Ой, детки милые, боюся. Боюся ж, горелка ваша крепкая. Упьюся, домой не доберуся. Ты только пригуби. Я в эту бабку, ты за бабку не брал, ты за бабку не брал. Что же это такое? Не пей, на горелки не пей, я же нам не дает, я нам не дает. Закажите вы, аж 12 голов, аж 12 голов. Да связите вы, меня бабку домой, эту бабку домой. Дык после ж таких слов, як же ж эту чарку не выпить? Раз 12 валов, мяне домов повязут, да столько гостей будешь мяне проводить. Ну, дык будьте ж вы все здоровы, каб на лето, ды яшчэ гэта. Ой, як добра! Ой, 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 вось гарэлка. Ой, які хмель у галаве. Як же давно добра. А чаго мы тут собрались, а чаго мы тут поем? Мы дзіцятка похрестили и собрались за столом. Я на хрещенных была, пялянки дарила, перепила трохи я, кума закадрила. Я дала козе баян, каб играть училася, а яна яго продала, як свинья набилася. А говорят, что я старуха, только мне не верится, як заграет мой гармоник, на дню еще шевелится. Чем под кустом травка зеленеет, за хорошим, за кумом губка молодеет. Ой, кума, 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 чего ж ты спотела, посидела возле кума, что ж ты захотела? Ой, дякую. Денисик, любенький, все. Бабуля так змарылася. Упилася же я. Дык мне ж уже и до дому, мабыць, пора. А? Мабыць, і пора. Жанчынкі ж дарагія, ці не пора ж нам нашу бабулю да пакатаць на вёсцы? Пора. Это вельмі справядліва. А ці ёсць жа у вас добрыя коні? Я ж-то бабуля, о! И карету мне надо. И карета, и кони, бабуля, у нас усё есть. Правда? Правда, я зараз пойду запрагать. Запрагай, запрагай. Ой, як добра. Где ж моя карета, нешта ж доўга нема. О, не бачылі. Час додому, час, час додому. Час додому, час, час додому. Я додому йду, як пчолка гуду, а за мною молодою їдуть хлопці чарадою. Час додому, час, час додому, час. Як пойду я в ту долину, де я гляну на калину, долина широка, калина высока, аж до долу воли гнется. Долина широка, калина высока, аж до долу воли гнется. Як по тую калиною стояв хлопець з дівчиною. Дівчина плаче сльози, проливає свою долю, проклинає. Дівчиночка плаче сльози, проливає свою долю, проклинає. Каб я толькі гэта знала, не йшла б замуж, а гуляла. У родного батину, родная мать, як вишенька расцветала. У родного батину, родная мать, як вишенька расцветала. А теперь я буду знать, и узнай, легче рано встать. Позднее.